me penapcă ca vor timpo ăc moștenitorii si ceaoro, cu seacă si lesche sau o răbuchea, n-ai diferime ca tarăc robo. Si ande grija le manoșrânghii, ca-i dichin le star, hai ca tar lesche buchea, giche vremea, ca-i pendeala lescodad. Saca dea iame, ca la seama ceaoră, seama-s rob, lesi ca-i matenghe, îl puranele lumeache. Dar ca la perdili se vremea, o del dineaz drum pe ceavesc, chiar două anda giuvleate, hai biandota la cris. Te pochinel anda pire cola cai beșenta la cris. Cadea te cherel amel ceavele devlesche. Hai că se ceavele devlesche, o del dineaz drum, o duho pe ceavesc cu anda măreile, ca del mui, aba, dade. Cadea că nimai s-a robo. S-a ceavole devlesco, hai ca s-a lesco ceavo, s-a nilesco moștenitorii. Te închiaren tu mari libertatea. E dragostea ale Paveloschi care îngăl Galaten. Ca ani prin geandenle devle, sinas rob colânghe, ca e un n-ai devla ceea ce. Dar acanac păce prin geandenle devles, sa mai mișto pendo, pala sostesinas prin geande catarodel, s-ar mai bolden tume palpale călsi că-i matar purane, ca si cancivale, hai cioră. Camen pale te zlujin lenghe, s-ar robi, tume închiaren ghesa, ciona, ghesa bare, hai bărșa. Me darau anda tumende că chierdem tumenge buchi anda canceste. Cadea pralale hai peale rugip tume șucar te avem sarmande, că ime se sar tumende. Ni chierdem mange, nici în nasulimos. Tume gianen, că anglal anda cauza morănas valimaschi me pendem tumenge evanghelia. Sa sparote di chen muro trupo, dar ni di clen man asul, hai niciun garden man. Hai di clima sară cângerole de vlesco sarle Cristosos Iisus. Deci, ca si tu mari bucuria, că penau tu menghe, s-o diclem, că te daști sale nas în caldena si tu mare aca te denle manghe. Chiar din elem tu maru dușmano, că pendem tu menghe o ceacimos, n-a gândosa la cioro den tu men on caște aven lența, dar ca mente durearen tu men amendar, car tu men lente rodenlen. Si mișto te roden o miștimos întotdeauna, n-a numai ca n-amesiem tumența. Mără ceave, andasae pale lilileman îl ducale cherimasche, gica n-au Hristos di chiola andă tumende. Te daștiva sa canac, te avau tumența, hai te paruam roglaso, nici n-a te mai pacheau anda tumende. Dui giuvleasi ca elamenge e Cris hai făgăduința. Penen manghet tume, ca camente avel talai Cris, ne așunden so penele Cris? Că si ramome ande Cris, că le avramos, sa zezdui ce ave, e canda e roaba, hai e canda e giulis lobodo. Cova ca cherdilos anda e roaba sa scherdo sa rorso ceavo. Dar cova anda e giulis lobodo sa scherdo anda e făgăduința cherdi catarodel. Ca dal buchea da știinte avel, lile anda aver felo. Ca dala si dui panglimata. Iec poplai sinai, ca-i cherel ce ave te avem rob, ca de si Agar, e Agar si saro plai sinai anda e Arabia, hai saro Ierusalimo ca si Acanac, că si ande robia adăctam pe ceavența. Dar Ierusalimo ando aceri si zlobodo hai si amaridei, că si ramome, bucurisao tu stearpo cu sea că ni daștis te avel tu ceave. De mui hai zbărăsar de bucurie cu sea că ni geanesel ducale cherimasche. Că tu ca să mucli, si te avel tu mai bu ce ave de sarcola ca si la rom. Cadea pralale hai pe ale, tu me, sarsaso Isaac, sinăl ce ave făgăduime catarodel. Dar sar atunci, cova ca sa scherdo, sar orso ceavo, cherelas nasul coleschi ca cherdilos ando duho. Sa cadea si iacanac. Dar so penele scriptura. Gonisar lan cada roaba hai la chechavesc, co ceavole roaba cu te avele zrig, a de moșteniri ale ceavese ale giuvleaco zlobodo. Co dolasche pralale hai pe ale, ameni seamăl ceave le roabache, hai seamăl ceavele giuvleache ca si zlobodo.